Diretór ko'alia liuliu ba iha relasaun ho partisipasaun Timor-Leste nian iha Indonézia nian rasik, ke ita jogu tolu, ita partisipa jogu tolu. Sim, em primeiro lugar, em nome de ekipa, hanesan responsabilidade, hanesan diretór ba asuntus selesaun nasionál, antes ninia razaun sira hotu. Atu dehan uluk katak dehan, hodi federasaun nia naran, ita hato'o deskulpa ba públiku bola, ba rezultadu ne'ebé maka ita-nia alin, ita-nia oan sira hetan iha AFF Under 17, AFF Under 17 Championship, ne'ebé ke ita hotu hatene katak ita jogu tolu ne'ebé mak ita halo, derrota hotu kedas iha jogu ida ne'ebé ke derrota ho golu ne'ebé ke maka'as uitoan. Dala ida tan, deskulpa, antes tama ba razaun sira hotu. Em prinsípiu, ita la buka razaun ida ne'ebé ke atu defende an, dehan katak dehan ema jogu ne'e tanba ida-ne'e, tanba ida-ne'ebá, maibé hanesan informasaun hotu ne'ebé maka ami hakarak hato'o, liuliu kona-ba ekipa ne'e rasik. Liuliu kona-ba ekipa ne'e rasik, katak ekipa ne'ebé maka ita lori ba kompete iha kompetisaun refere ne'e ekipa prepara la'ós ho tempu la rua. Tanba ita koko iha tinan kotuk, ita buka ita-nia alin sira ne'ebé maka ho idade buru 17, ou 16 ba 17, i talentu ne'ebé ke ita hetan husi asosiasaun sira. Tanba iha tinan kotuk maka natoon sira ba joga iha tinan ne'e ita bá tan AFF. Infelizmente, iha AFF ne'e ita tama kedas iha grupu todan. Ita hasoru ke loos duni preparasaun ba AFF halo ninia preparasaun efetivu ne'e fulan ida. Iha fulan Dezembru, Janeiru, Fevereiru ne'e iha hela Taça da Liga. Taça da Liga ne'ebé ke federasaun buka duni meius hodi sira-ne'e ba iha klube-klube sira, maibé iha sira na'in hira de'it mak konsege joga hanesan jogadór titulár, jogadór prinsipál iha sira-nia klube. Kuaze ke jogadór suplente, substitui mak foin joga. Tanba ne'e maka difikulta uitoan ita atu prepara ekipa refere ba kompete iha AFF ne'e. Tanba ne'e maka ba informasaun ne'ebé kona-ba preparasaun mais ou menus mak ida-ne'e. Kona-ba planu ba oin, ita nafatin fó fiar ba ita-nia alin, ita-nia oan sira-ne'e, husik sira dezenvolve an ho esperiénsia ne'ebé maka Agora maibé hanesan ha'u dehan ba sira atu mezmu esperiénsia moruk mós nafatin esperiénsia, foti lisaun husi ne'ebá para ajuda dezenvolve imi-nia an. Para ita haree fali ba jogu sira ne'ebé tuirmai. Ohin ita presiza halo saida? Liuliu preparasaun ida ne'ebé mak hanesan ohin mensiona. Hanesan rezultadu ne'ebé mak ita bele hetan, klaru ke labarik sira agora daudaun, sub-17 ne'e, tinan oin sira tenke oito ba bele leten. Agora ita tuir planu federasaun nian hanesan iha ita-nia prezidente ninia planu wainhira nia bele eleitu, nia rasik deklara dehan iha buat rua ne'ebé maka nia hakarak atu tau importánsia liu, primeiru infraestrutura i mós segundu mak akademia. Tanba ne'e maka ita iha ona planu fiksu ida ne'ebé maka sei lansa iha tempu badak, ita atu estabelese akademia ida ne'ebé ho level de ninia kurríkulu, ninia métodu treinu sira hotu, i mós instrutór sira ne'ebé mak kualifikadu. Atu nune'e bele garante sustentabilidade ekipa ida-ne'e ba oin. Hanesan ita hatene, akademia, ita sei 12, 13 até 15 anos, antes sira muda ba vida futebolista loloos. 16 ne'e, atu nune'e husi 16 ne'e maka ita prepara fali ekipa sub-17 ne'ebé ke forte. Ida, iha fó oportunidade mós ba ita-nia alin, ita-nia oan sira ne'ebé maka moris timoroan puru, moris ou boot iha diáspora, para atu sira mós karik iha hanoin atu defende nasaun ne'e, sira mós nafatin iha oportunidade. Ita-nia alin sira-ne'e mak ita tau importánsia liu mak sira ne'ebé ke ho idade 15 até 20 anos. Tanba sá mak ita tau importánsia ba sira, tau mós importánsia ba sira, tanba ita-nia alin sira-ne'e mós, ita sei envolve sira kuandu sira boot iha be akademia. Tanba ne'e, ho razaun ida-ne'e maka ita envolve sira tanba sira, kuandu sira iha be akademia ne'ebé mak sira envolve an ba, klaru ke sira hetan, sira bele estuda ho standar ne'ebé maka agora daudaun futebolista sira iha. Ne'ebé ita loke nafatin, loke mós oportunidade ba sira para atu bele mistura didi'ak ekipa ne'e, para nia bele forte liután, liuliu ita-nia ekipa sub-17. Ne'e, ida oinsá? Instrutór ne'e mak orsida sai hanesan responsabilidade señór Emerald nian, tanba nia asume hanesan coach education. Nia mak sei haree, hamutuk ho señór Quintão, koordenadór tékniku. Ao mesmo tempo nu'udar mós acting ba diretór tékniku. Ou karik atu hatene informasaun kle'an liu, depois sira rua esplika kompleta tan. Em princípio, sira na'in-rua hamutuk ho diresaun sei haree estrutura ne'ebé maka kualifikadu duni ho kapasidade ne'ebé ke sufisiente hodi bele garante, hodi bele garante fini sira ne'ebé mak ita iha, talentu ne'ebé mak ita iha, atu prepara sira di'ak liután, tanba ita hotu hatene, futebolista ida atu kompleta nia an hanesan futebolista husi aspetu lubuk ida. Ne'e maka ita, baibain ita bele haree futebolista ida nia kuandu di'ak ho, nia kuandu ninia skill de'it, maibé ninia mentalidade, ninia fíziku, ninia atitude la halo balansu ba ninia skill, ida-ne'e liuliu ba jogadór juvenil sira-ne'e, ida-ne'e ita bele dehan, bele konsidera dehan la'ós futuru ne'ebé ke di'ak. Tanba ne'e mak ida-ne'e sai hanesan responsabilidade parte tékniku i mós señór Emerald nian atu garante ita-nia fini sira-ne'e ne'ebé ke di'ak duni, hodi bele sai hanesan futuru ba ita-nia futeból. Karik hanesan treinadór, mais ou menus, observasaun husi jogu ne'e, ita presiza ne'e, ita lakon ne'e, lakon ne'e parte saida? Ida-ne'e ba be treinadór. Treinadór ka? Ba média sira hotu, loroloron ha'u mós labele foti treinadór ne'e, maun Manuel maka, maun Manuel Mauliga, hanesan head coach, ami-nia mentór maka coach Emerald, kona-ba parte tékniku ne'e ita haree iha parte ita hetan derrota 4-0. Mais iha segundu parte labarik sira esforsu an maka'as, hodi iha segundu parte la hetan sofre gol. Ne'ebé mak lisaun di'ak ida sa'e ba oin. Oke. Ita-nia alin sira, ita-nia oan sira-ne'e, nia rezisténsia la seidauk rekupera didi'ak bainhira atu hasoru Vietnam. Ne'e mak sira sempre hetan kontra hasoru ona mak jogadór memang inti, jogadór memang di'ak sempre hetan, kontra hetan pankada situasaun, aleija, hodi sai troka fali sira suplente. Ho ritmu ne'ebé mak Vietnam nia ritmu ne'ebé mak aas tebes. Ho ita hatene Vietnam la'ós ekipa ki'ik iha Asia Tenggara ne'e, nia mós hanesan raksasa iha Asia Tenggara, iha la ita-nia leet. Terus nia Japan, nia ho Indonézia, ho tan Malaysia, i tama husi grupu ida ke ami mós tuur hanoin katak ita tama iha grupu ida ke todan tebetebes, mais atu todan hanesan ita tenke ser ba duni. Se ita lakohi, agora bainhira tan. Tenke ser koko para sai sasukat mai ita. Ho ita-nia di'ak liu mai ita-nia durasaun. Labarik sira seidauk toman joga ida. Joga ohin, deskansa loron tolu, depois joga fali. Ne'e seidauk toman. Ita-nia ne'e seidauk to'o level ida-ne'e seidauk iha de'it. Se kompetisi mak ba sira mak hanesan ne'e iha level sira, ha'u fiar katak loron ita sei manán sira. Tanba ami haree, la'ós sira labele, sira bele, oke, sira-nia, sira forsa duni sira-nia an mak labele tanba sira-nia atu rekupera fali sira-nia fíziku ne'e fali, la to'o, mais bainhira kontra ami rekupera di'ak, imi haree sira ne'ebé mak haree fali ami hasoru fali Malaysia, joga ne'e unserku kedas. Kalau sira rekupera di'ak fali kontra hasoru fali Malaysia, kontra ami deskansa ona semana ida, besik semana ida. Karena to'o Vietnam, labarik sira drop, drop, drop. To'o fali Malaysia, sira-nia kondisaun di'ak, ho Malaysia, ita haree ba, loos, ita derrota 2-0, mas ita haree, ita mós halo atakasaun ba Malaysia, maka'as loos. Ida-ne'e. Karik jeralmente ita lakon iha fíziku. Ita lakon iha fíziku tanba ita-nia preparasaun, ita fíziku, ita-nia mentál, ita-nia joga, ita-nia alin, ita-nia oan, ita-nia prioridade primeiru, prioridade ita-nia mentál. Konta ó-nia mentál di'ak, ó-nia fíziku di'ak, ho ita-nia intelijente, ida-ne'e mak atleta. Ida-ne'e mak sai pena boot mai ami to'o agora. Ha'u aumenta uitoan. Hanesan informasoens ne'ebé mak ita hotu hatene dehan katak torneiu ida-ne'e se ita la prepara ho di'ak, ita bele rejeita atu tuir. Ida-ne'e informasoens ne'ebé ke la loos. Torneiu ida-ne'e torneiu obrigatóriu. Obrigatóriu, entaun depois, ninia fontes fundus ba benefísiu ne'e mai hotu husi, mai hotu kedas husi asosiasaun futeból ASEAN nian, ne'ebé ida-ne'e obrigatóriu duni para ita tuir, ne'ebé ita atu prepara oinsá, atu prepara oinsá mós, ita tenke bá tuir duni, mezmu. Tanba ne'e maka ita-nia hanesan ohin coach dehan, ita-nia preparasaun ne'ebé mínimu, ne'ebé maka afeta ba labarik sira-nia, ninia fíziku, tanba kompetisaun regulár mós ita la'o, ita komesa iha ona planu para atu halo, ida-ne'e mós tenke la'o, i mós liga futeból Timor-Leste ne'e mós sai hanesan sasukat di'ak ida ba jogadór hotu-hotu para hodi kompetitivu nafatin. Pode ne'e maka ba oin ita sei halo planu di'ak para tenke implementa duni, para atu garante selesaun ida ne'ebé ke adekuadu. Hanesan ita-nia alin sira sub-17, sub-18 ne'e sai hanesan enkuadramentu ba selesaun senior iha futuru. Tanba ne'e maka sei fila fali halo avaliasaun ho estrutura tomak, prezidente mai para atu husu planu-planu ne'ebé mak daudaun iha ona, ita buka meius oinsá para tenke la'o kedas ona. Hodi bele garante sustentabilidade selesaun nian ba futuru. Oke, diretór, iha informasaun balu, diretór bele klarifika de'it, liuliu fontes orsamentu ba apoiu ekipa sira partisipa iha jogu internasionál tan lai mosu, hanoin balu husi públiku hanoin katak fontes orsamentu ne'e governu fó apoiu ba fali viajen ekipa nian ba iha jogu internasionál. Sin, ba mandatu hirak liubá, ha'u la iha informasaun klaru kona-ba ida-ne'e, maibé ha'u atu deklara klaramente de'it katak selesaun husi tinan kotuk mai to'o agora, ba mandatu ida-ne'e ita la hetan ajuda ruma husi governu. Ne'e, ida-ne'e fundus ne'ebé mak durante ne'e selesaun uza, maka hanesan públiku barak hatene dehan katak ida-ne'e federasaun nia osan. I mós husi ajuda husi setór privadu. Ida maka ita-nia prezidente rasik nia ajuda liuhusi ninia vontade rasik, husi nia bolsu rasik, hodi ajuda finansia federasaun ne'e. Husi kualkér atividade selesaun nia ba liur, maka ninia fontes fundus maka parte rua, federasaun rasik, liuhusi osan ne'ebé maka husi FIFA, AFC, AFF, i mós setór privadu. Ne'ebé la hatene iha futuru, maibé la signifika dehan katak ita la presiza governu nia ajuda. Klaru ke reprezenta nasaun ne'ebé nafatin hein no husu para iha kolaborasaun di'ak husi parte governu para Karik sira ho laran luak bele ajuda mós selesaun ne'e até di'ak liu. Tanba atu oinsá mós bandeira ne'ebé mak ita bá liur dada ne'e mós bandeira nasionál ne'ebé ita